Tur atrás, wanneer bisa caba un ley tin cu 30 aña parlamentario aki cu falta pa ser asina, ta un di DW, presupuesto DW, maar ruim op casi tur ley. Un tin pendiente atrasá, pero esei no ta den mi man, esei ta den man di gobièrnu pa kontestá e nota naar aanleiding van het verslag. Una bes ku esei drenta, nos ta atendé kuné. Ke men, bij deze nos a haal tur kos atrasá, nos ta full up to date ku tur kos. Ke men, si tin algu atrasá, si no kontestá pregunta na parlamentario, esei ta den man di mesun parlamentario tambe. I mi tin ku bisa ora bo wak e lista te ainda, bo ta wak ku tin sero vragenuur. Vragenuur pa hopi hende afó nan no ta konsiente ku ta un di e tools mas importante di parlamentario nan. Unda ku si bo no ta haya bo kontestanan di e minister, bo por yam'é aden i einan den un reunion públiko habrí e tin ku duna bo e kontestanan. Ke men e ora ei E ta keda na parlamentario pa hasi nan instrumento di trabou ku nan tin i lamentablemente kada bes bo ta rappelbrief pero bo no ta haya un vragenuur pidi. Ke men di su e minister no a kontesta bo, bo ta moli un rappel pero manera pa pa e kaso aki mi a manda e ministernan si tambe un bisa nan ku ban bay deze ban kontesta, kumpli ku bo deber tambe komo minister pa kumpli ku parlamentario duna nan kontesta. Dus bay deze bo tin ministernan ku ta full up to date I bo tin un un a dos ku tin retraso, pero nan a bisa mi ku siman aki nan ta perkurá pa nan yega òf aki 2 siman. Nunka bo no ta satisfecho, pero semper bo ta kontento si ku bo a wak mehorashon. Manera bo ta bisa desde ku a drenta ta tin hopi, nan nos bisa esei e un poko kaos, ta tin e reglanan ku a wòrdu, nan bisa nan ta verwater, a laga nan bai i naturalmente nos a apliká nan di nobo. Dus bei deze nos a kumsa implementá kambionan chikit chikito. E prinsipalmente prosesueel, prosesueel esei ke men ku tur dokumento ta wòrdu saká, tur kon na òrdu, site ta wòrdu poni tur kon na òrdu, ke men esei nan a kana nètjes, pa lokual ku ta den sala tambe bo por wak un reunion trankilo, sin desòrdu ariba, sin nada, òrdu den tribune, ke men, pero ainda falta e disiplina di parlamentario na mes. Esei ta keda na nan mes, kada ken ta hiba su manera di polítika, pero mi ta kere si ku nan mester mantené nan mes na lokual ku ta e reglamento van òrdu. Bia nan ta kueshoná mi di e reglamento van òrdu, Pero no ta cu mi ta kibra reclame for orde, bisa no, president mai papia, president mag di coregi bo si. President no ta mudo. Como leidinggevende di lugar aki, na e momento cu bo haci un fout, bo ta aplica, por ehemplo, un vraagpunt malo, bo ta aplica bo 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 stemmotivering malo, bo punt van orde malo, mi tin cu guia bo, mi tin cu reclama bo, mi tin cu coregi bo. Dus esei no ke men papia pa nan, nan no men mester sinta ei den mudo sin korigí, nan mai hasi kiko nan ke. Awel, unda ku tanten ku mi t'ei, mi manera di traha ta segun òrdu i si bo hasi algu malu mi ta korigí bo. Awor, si bo kontestá mi di un manera brutal, mi tambe tin mi manera hiláriko di kontestá bo bèk. Bo no kere ku bo soy den mi, mi no mag di papia enton mi ta bira mudo tuma tur abusu i hende. Si bo no kier pa mi kontestá bo, no falta mi rèspèt tampoko. Ke men, esei ta e kaso, pero mi wak hopi mas mihó kwaliteit si. Por mihó, mi ta bisa por mihó, pero e ta un avanse. Awor e aña nobo ku ta bin aki, den cha ku ta bin resientemente mi ta apliká e huishoudelijke regels nobo. Foral e ta no nobo, pero solamente esunnan ku tabata ei, Nos ta apliká nan di nobo bèk. Entre otro, usa e persboxnan mas efisiente. Bo no por ta pará meimei di un tribuna ta graba. So komo prensa, bo tin libertat di prensa, pero bo tin ordenansa tambe. Na Hulanda ta asina, na Kòrsou ta asina, na Sint Maarten, Aruba so ta free for all, meimei di e tribuna bo por bin graba. No, bo tin bo persbakkennan, bo tin bo persbox unda bo por hasi bo entrevista, ke men ta p'esei nan ta traha. Ke men esei ta e orde houder ku tin ki den. I naturalmente mi ta hopi satisfecho i mi ta bisa atrobe di e tiki mankracht ku mi tin na parlamento, Ku nos ta bai amplia si. E grupo ei ta trahando ku alma i kuerpo, nan ta motivá i naturalmente bo ta wak e produkto tambe.